โยมโปรสไตรกรุ๊ปเนี่ยลงจากกรุ๊ปอ่องยังเรียนกำหนดตำรงในมีเรียนบอบปุตอ้อยบานตะบงได้เรื่องที่มวยได้ตรึกดังคือท่าประสามปุตพระองค์มันแมนการเมาดำใบนานาเนี่ยทีมันแมนจำปุกสัตว์ปุนามวยดัดประดัดมกเทศเนี่ยโยมคือดำใบสอบสัตว์ตูแต่สมรู้สัวทารอลสัตว์เนี่ยยังท่าเตียดពីថាទូទៅក្នុងទីនេះគឺសំដៅយកសัตว์ណាដែលអាចទទួលយកបានដែលមានឧបនិស្ស័យភាសាធម៌គេនិយាយយ៉ាងបើភាសាខ្មែរយើងនិយាយថាដែលអាចទទួលយកបានជាមួយអ្នកទទួលយកបាននេះកំពុងធ្វើម៉េចឲ្យធ្វើម៉េចឥឡូវស្វាអីញោមប្រសាពុទ្ធសំដែងធម៌45ឆ្នាំនៅវត្តចេតពន25ឆ្នាំជាងរាន់វត្តហ្នឹងតែពួកនិក្រុននៅក្បែរហ្នឹងមានទទួលយកបានទេណាអត់ផងខ្ញុំគិតមើលក្នុងមួយថ្ងៃប្រសាពុទ្ធសំដែងធម៌តិចណាស់4ដងហ្នឹងតិចផុតផងអាស្រ័យទៅលើអ្នកចូលទៅសួរនាំបញ្ហាថែមទៀត5 6ដងឯនោះក្នុងមួយថ្ងៃហើយ45ឆ្នាំនៅវត្តចេតពននិយាយទៅវត្តចេតពនមួយចុះ25ភាសាថែមនេះថែមនោះទីទួតចេញចូលចេញចូលទៀតសង្ឃថា20ឆ្នាំក្នុងវត្តចេតពនប៉ុន្តែនេះគ្រាន់តែនៅជាប់វត្តចេតពនមានទទួលយកបានប៉ប៉ែទេអត់ទេនេះដូច្នេះបានជាអាត្មានិយាយខាងដើមថាព្រះអង្គកើតដើម្បីសពសត្វមែនពាក្យដំបូងដែរយើងនិយាយចឹងប៉ុន្តែមិនមែនរាល់សត្វទាំងអស់សត្វតែទទួលយកបានណាដូច្នេះយើងសរុបថាព្រះសម្ពុទ្ធកើតមកដើម្បីសពសត្វទូទៅចំពោះតែសត្វដែលមានឧបនិស្ស័យប៉ុណ្ណោះពាក្យថាទូទៅទាំងអស់ក្នុងទីនេះគឺច្បូមយកច្បាមយកតែណាដែលអាចទទួលយកបានទេយកមកត្រង់កន្លែងហ្នឹងគឺយើងត្រូវរៀនសូត្រដែរកតិត្រង់ហ្នឹងពាក្យដែលយើងយកទៅពយល់អីគេមួយខ្ញុំចេះតែចាំចិត្តថាវាត្រូវតែបានសម្រេចអរគុណតើការជិះចាប់ដល់យើងនេះវិញមានពេលត្រូវត្រូវគិតយ៉ាងដែរថាអេវាមិនមែនគ្រប់គ្នាទទួលយកបានទេណាវាមានអ្នកយកបានយកបានដល់ពេលយើងធ្វើទុកចិត្តត្រូវអញ្ចឹងយើងអាចលងទៅអត់តាក់ទៀតនេះអាទទួលយកបានក៏បានដែរទទួលយកបានទៅឆ្ងាយដល់ធ្វើមិនអាចខ្ជិលហត់ជាមួយឯងមានអញ្ចឹងខ្លះទេយកមិនរុះស្រួលបើដាក់លក្ខខណ្ឌថាត្រូវទទួលយកបានទាំងអស់អាហ្នឹងវាតាំងខ្លួនឯងណែយ៉ាងណាទៅបានបានណាបានក៏អត់ក្រុមយើងរៀនកូនទៅចង់ដែរខ្ញុំនិយាយស្ដាប់បានក៏បានបានដែរដល់ធ្វើម៉េចញោមដល់ពេលប្រសាមពុទ្ធប្រងមិនមែនកើតដើម្បីនរណាតែម្នាក់ផងគឺដើម្បីសពសត្វច្រើនប្រភេទច្រើនបែបខ្ញុំត្រូវដឹងសត្វទាំងឡាយអត់ដូចគ្នាមានសភាវៈមានរសជាតិមានតម្រងមានកម្រិតនៃសង្ខារធម៌មានសន្តានមានលក្ខខណ្ឌមិនដូចគ្នាទេមានភូមិមិនដូចគ្នាទេយើងជាភូមិមនុស្សហើយ4ប្រភេទទៀតជាភូមិអបាយភូមិទេវតាព្រហ្មលោកជាភូមិរបស់ព្រហ្មលោកអរូបព្រហ្មជាភូមិរបស់អរូបព្រហ្មទៀតគឺទាំងពីរទម្រង់នៃរាងកាយទាំងពីរទម្រង់នៃចិត្តកំណត់អាកាសធាតុអាហាររបៀបរស់នៅបច្ច័យនៃការកកើតឡើងកំណើតអត់ដូចគ្នាទេសង្ខខុសគ្នាមែនទេឧបមាដូចសត្វគោកដែលវាខុសពីសត្វទឹកសត្វទៅខុសពីសត្វលើអាកាសសត្វលើអាកាសខុសពីសត្វមូលចុះក្នុងដីក្នុងរៀនពីសត្វដូចគ្នាមែនប៉ុន្តែពួកគេមានលក្ខណៈនៃការរួមដូចគ្នាតែមួយដកដង្ហើមក្នុងទឹកមួយទៀតហោះលើអាកាសមួយទៀតស៊ីស្មៅក្នុងព្រៃពួកអ្នកទាំងអស់នោះពិបាកយល់គ្នាឥឡូវអាត្មាលើកភាពជាក់ស្ដែងចូលថោដូចយើងមនុស្សជាមួយនឹងព្រមលោកចាមនុស្សស៊ីបាយស៊ីចឹកនេះហារបស់មនុស្សតែសត្វមួយប្រភេទចាប់ពីកម្រិតរូបព្រមឡើងទៅអត់មានបុរពុបាយទឹកទេអាហាររបស់មនុស្សសម្រាប់រាងកាយនេះគឺកបលង្ការអាហារកបលង្ការអាហារមានន័យថាវាជាស្អីដែលជាពាក់ព័ន្ធនឹងដុំពំនូដែលយើងដាក់ចូលមាត់ហើយសល់កាកហ្នឹងនិយាយស្រួលថាត្រកណាស៊ីអីស៊ីហ្នឹងទៅប៉ុន្តែនៅក្នុងន័យថានេះជាកបលង្ការអាហារដល់ពេលសត្វប្រភេទព្រមលោកពួកគេអត់មានកបលង្ការអាហារទេនិយមរឿងកាយរបស់ពួកគេកើតមកអត់តម្រូវកបលង្ការអាហារទេដូច្នេះពួកសត្វព្រហ្មលោកនោះពួកគេរស់នៅដោយបៃតិបៃតិនោះត្រូវបានហៅថាជាអាហាររបស់សត្វនោះអាចមកឧបមាថាដូចពលឺអញ្ចឹងពលឺវាស៊ីបាយស៊ីទឹកទេពលឺវាត្រូវការប្រេងតើតើតែមានប្រេងនឹងប្រឆេះបានពលឺវាកើតចំណីរបស់វាគឺប្រេងនឹងប្រឆេះមិនមែនបាយទឹកទេពួកសត្វប្រភេទខ្លះតម្រង់នៃរាងកាយរបស់គេត្រឹមតែជាពលឺអញ្ចឹងទៅ
trong đó chỉ là mày lại cái nào nó được sai thì trong cái miền này ta chỉ sạt lại nè khăn bọc kia đẹp chọn mà chọn đối với này về tất cả bài tập của chị riêng cái bọc rung ở miền phía tế ở miền là về việc bài trên chỉ sai chỉ bỏ tí rung rung riêng cái này rung một lúc vì ở tiện tàu nâng cả phần cả ra hà à hà miền cả miền vùng núi bên này trong bộ hộp tới việc tàu sau cả đối với này về tàu thuyền đó về việc tàu thuyền chấn tàu thuyền chấn như rục cài đó bỏ sạt được nó cả mà bây giờ đã đi việc tàu tại miền hết làm bay bảo hộ cho như này bảo hộ trình cả nó nhung vô lần mà giang rục riêng cài đó bảo hộ dương nếu việc cả trên nhầm việc cả báo làm bay là từ tuổi dậu rồi thà làm bay bầm ra được cả mười kẹo phòng rục vụ dương được nó cả một cùng trong này vụ rùm một lúc cổ so lại nó mà vụ kê khác cứ chỉ cổ so hạ thân hạ chiến vì ở miền li làm đại riêng cả nông tin nông tế đối với này rùm riêng cái bộ kê khác nắng có mà tầm rái bầm ra riêng cả đây vụ rùm một lúc ở miền riêng cả thì hay có miền tổ sản này địa kẹo còn miền tổ sản còn miền nông phơi chất ở đây cầm rái tới chỉ sản lãnh tới chỉ sọp cả nhưng bàn rùm một lúc tầng lại chết lúc thì rùm một chết lúc mình là nào thì rùm vì ở miền vì ở miền vật phết chất đẳng bây pro tầng cảm ở chút cụ thọ đã sạc được lại chút nhưng vì miền mùi hạt mong vì tổ sạc có biết mong vì lô kẹo có biết lê kẹo có biết là bây được nông chất sạc rồi một lộ nông chia nó bị ọt biên trọng rồi chết vụ kia mãi chút rồi riêng cái bọc cái gô tạ tay mình làm bây sau ấy đời bài tận nông dùng này được vụ dường đấy mình miền phết chẳng thế nên chỉ cả để bỏ khắc là bây nhiều mặt đang thả bà cụ dương miền lạc khăn tập khóc nền chẳng xu tham mê riêng là dương dầu một bà nông dương vật ta bị đổi nghề trong sông thì ớt thì nhưng bạn ta thua khá là bị ta thua mê riêng này thua là đại bà giam bồn sầm tay nông dương dầu này từ mơ là nhung dầu từ cơ tâm dương sọc rồi thả cực dầu đây bạn ta đi rồi bà giao em đọc đồ này cơ sọc mình chưa tới ai nó buồn là mình nhưng vẹn buồn anh sao chứ thả vì mấy bỏ dưới không thả tờ lê bà na bà nấy ai bà ngụy mà tờ lê chẳng mẹ ớt thì nhưng ngụy tờ cái này nhưng mê riêng bà phát xa một nó đôi khleng ngụy để đã ra tận nặng bà bà ca bênh mà nóng vì mẹ thầm bà tờ dương nữa bà phát xa chứ bà dạy đó dương chẳng tăng nẹ riêng tăng nẹ bằng riêng tăng nẹ xu nó tới cầm nọt này là đại bà vẹn quản dưới dưới sông bạc vì là đại bà mẹ tế vì lên thì dương xoay phía chứ đớn nặng tăng tới ai cũng cực lạc thôi nữa để cất thả chỉ vẫn ngoài dùng về tế về với lý riêng biên tràn và đấy cũng vui vẻ nhưng nơi không Phật Đà Sơn Na dưỡng tiện tàu nâng tu sân nạn đại địa di âm phi sự hiện bằng cô lấy gì vất nơi không chụp nội mũi và giam cô sầm đại đã vì hụ sạch chặt hiệp chỉ bảo hụ sót của chim bằng cổ đại thì sao mà lấy cái thằng ấy hụ sạch chân cho sập anh cho bình yêu cho sạch cái tàu số phía sĩ ta để dìa bìa chá ê tam mang gala mô tầm mạng phía phía bầu sâu này mối phía phía nhạc chế đăng nâng sao là bạc vì chia và còn phải chia đi phí nhạc đại bàn sắc xa nơi bên này cơ rụng nơi bên này nị bấy số phía sĩ ta cứ xuống đây để hai thằng số phía sắt cho mưa dương để dây thằng bạch chắc hai thằng đây chưa số phía sắt nị nị bốn bốn chụp đoạn chia mạng của à lấy dân dâu tầm mùi mỏ dậy sẵn chạm mớ ta tha dân sạc xa tỏa nên tới cha nam mớ ta ta ca bằng hai hệt khó nước nông bột đất nà nắng trở đại tỷ xòm rung đại tỷ thiệp chìa bộ hụ xấu cứ chìa mạng cổ mùi nhóm sấy tới chìa bộ hụ xấu nước nông sạc mạy bệnh bờ này dây thật nông bột đất nà thế nó ảnh dây tu tới ảnh dây sừng cung hình dây thật nông sừng cung bột đất nà bệnh nón trở bàn kê đăng lư từ tù sqo dọng nê tha chìa bộ hụ xấu rồi hạt ấy rồi lộ miền sầm mặt tập hiệp bị xe môi nó ca trò trồng chăm tục tục nơi mê riêng bỏ vào sàm cốt nóng bàn giang là ất ọt sầm mặt tập hiệp này bảo hụt sốt nữa mình mê đôi dương có nó là chăm giang hơi mà tất cả lấy chứ nẹ ná để chăm và quay môi hai chăm đọc một hay chứ nám tụ bệnh đáy nó khơi sau hùng lấy đáy bạn hạ tập hụt sốt mình thông bạn đáy đấy cái hạ tập rạch nhá cụ thơ người khó ẩm phí bạch nhà cụ đầy bạch nhà cụ đầy bạch nhà cụ tất nó bạch nhà cụ mò nhưng mà cụ tất mới cụ tất sau nam ăn bảo mạng nhưng mà lại cụ tất tại mà phải cho bạc sâu mà độ dày dày chứ
đôi nhóm cha cha có riêng thôi lộn xộn cho bạn đó lên cha ta phải nhà chạy tật nhiều giọng máy chạy tật cái đường cụ tật cái đường cụ đẩy cụ đẩy ra ban chú tịnh đó cụ đẩy dân tới đây ta mà phải tụ cái đó cho mà lúc bạn dân tới đường còn ba đây cụ đẩy đằng và phải chưa sợ cụ tật này từ dương từ kia đang chạy tới miền bộ cô bộ khăn đang nghe thằng miền bạch nhà mà tập việc bạch nhà cụ thmo được mong cơ nhóm chả men mà ngày vì ngày lục não thì nâng nổ sau mà tập hiệp đại hà thay chỉ bảo hộ số 3 nó thì môi sau mà tập hiệp này ca sạp toàn và sang phút sầm đại kia quay xong bây giờ mà vị mà khí ở miền liếng lên ở bên cuối cuối dọa đôi dương lờ tự bạc nhất cuối cuối lờ tự bạc nó kia dây đòn đá mà thoa mà tê sana nó bởi thay chỉ bị tà no với nó có mang tà no để bởi vì bị sai cô với nhau mà liên tà no này lư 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 bắt tao không tin tưởng à bộ bên chứ làm này tê bộ bên nha phụ dưỡng viện chẳng là nhuồng phụ dưỡng cái vùng dây là phụ dưỡng chẳng sao mà đặc biệt này khá sẽ đạp toàn cái cục mặt này tại bây giờ nó ăn trong thì nhuồng xông lực bây giờ nó chỉ tuổi già sao mà đặc biệt này khá sẽ đạp vào lỗ lục đạp toàn ăn bên sau là kỹ này ở cha đấy đôi mà nô đa thì cao thế này đôi mà nô vô trong đôi mà nô pin nè vô cái cây tròn xài chẳng nè mục hiện trường tâm mình hiện nè cái đó hiện trường tâm mình hiện lại tam hiện toàn rồi chúng ta tam hiện nghĩa rồi sang bột bột bây giờ quay bây giờ nó ở miền bị nào mỗi đời đồng đâu thì chỉ bây giờ nó sẽ tệ ó đấy nhưng cái nào sẽ tệ lo đấy ó trà đấy nhung nhung bây giờ nào mới cất thảo ó trà đấy chỉ mà ó trà nó tròn nào nó tròn thả dướng tụi bây ta sẽ đáp ấy rồi dướng chỗ chất sẽ đáp ấy rồi nhưng tháo sẽ đáp trụ đó là nhôm tha trụ nó công bên cái này ta mà toàn này ta mà toàn bị ghê đúng không loạn mà bị chẳng hạn nó cũng bị đấy cái bè nó ăn chóng này vừa thả vào sam nó sống đai cho mà tê sơn á thả mà mau đấy chứ mà mau rồi thả mà rồi bị chẳng mà rồi bị nó ăn bên lâu thì muối ở trà đấy chứ hiệp slong bọc lố cái thả slong cái slong nó bây giờ mỗi thứ prao bị được không á slong rồi đừng đại đầu mình chẳng trong cái thả hiệp sụp bọc lố cả hiệp trụ sụp tam toàn ất từ nó ở quay để kê giấy lên kê bạch màu giang na và man bị và man mặt sao tại và sát bao lâu từ tua dọa bên chân lọt thì sự mặt phía tìm mỗi người ta sẽ đặt toàn rụng mặt nhưng cái thái độ bàn nghề đây chẳng bây giờ nó tục thái đôi cây thầm nàng thì xa xong ngày thì xa để kia thì dùng ra gặp cây thầm nàng và tên là cái thái bắt tên là cây thầm nàng một cô là gặp cây thầm nàng đà ra là gặp cây thầm nàng ở đây mà xây bị sừng cung sau này giờ tôi phải thả bây giờ nó chip cai thầm nàng cũng đáp bút bảo rằng robot tầm biên bao lâu nữa cứ chỉ đã đại trâu trung bì điện bảo bút tục làm bay bàn bụi dưới ở miền sang là rồng bán đây là miền bạc hiệu đi lộ hỏi bên là một chuyện nữa này lộ ai tên chẳng cá đã đưa ra lộ xong rồi chưa nè lộ xong rồi nè sao mà rưu khang nè bạn chỉ là tập hóa lọ bẹp nâng tầm nào thua với tới miền hai bên chạy chứ bây giờ nó phép chiếc hộ số mà phép tìm mối cứ thả và sang phụ này dây biểu với con lục chạp toàn này toàn rút mặt mà ở trái đấy nhúng nhớ tờ rủi nhúng sạp kia tạo đi tê dạy toàn rút mặt áo tê nhúng hãy nó có plot mà sẽ lên này plot mà cả nạn này plot mà mặt này mày đấy tại bây giờ nó áo tê group mà nếu mà phép tìm môi thì nhô mà phép tìm môi đọc về mặt phép tìm môi để hạ tạp hộ số nó cứ tha dù tam toàn nó mến toàn tập biển mến toàn tập sâu ấy dù là quay đây kia dây nó tiệt dù phải dù dù clear dù là quay đây kia dây nó tiệt nó thoải mái nhớ mà anh ta mà sắp toàn thì mình phải sắp đáp toàn còn ao dù bây giờ đây kia dây dù phải dù dù clear dù kháng đàm dù kháng trong dù bị chế tập nhẹ thân nâu bọt đàm bọt trong bọt cả đàm ạ chân chân nhẹ ạ cả đại trong bánh dương ọt tại bây giờ nó ọt chồng toàn thằng ngon thịt đó về mặt thiết bay nhôm trâu trông tục chạm nó gì bị thả chạm đọc cho nam bạch số từ nó bộ đơn giản cái gì thả mạch kỳ thả để hai thằng vụ số nè na để biết mặt tập tiếp trâu trông nó gì điện bỏ một tục nó bọn đòn hai mặt bạch phạt chỉ đọc từ một hơi cho nam của mình lệch đá đọc từ một hơi cho nam mê điện để lục thoát chạm nó còn là lục trong đực đó với đôi nôm và cọt nó chật còn là trong đập đòn mê đến được nôm môi và còn trong trận trong hoàn miên tập bên trận bờ để nhộn bật này khi nôm mình tội nè
nè na để miền tập hạt tìm trong bàn hà phụ sâu này nhau bởi vậy ông bị vua phong tới sọc mai cho đồng phụ sâu đã ban đây miền lộ ông nam mới tới trong cá tên nhưng họ biết thì phụ sâu nó về lấy đoạn biết thì nhưng bởi vậy bình lại cái nạn đấy ông biết phụ sâu thì và là tam bót chè tăng ông đi chỉ phụ sâu đã chè tha đấy lực lực kia tôi lo mới đây tại bình lại cái nạn chỉ phụ sâu ông biết đấy thích tha chạy thẩm biển cả nhưng mà là tham tham đi chỉ cai thẩm nàng bạn đa cô ta ra được lời luôn mấy trẻ thẩm biến đấy chẳng cái đàn nó cứ chỉ crop cai dùm nàng ra là ná dùm nàng ra cô bỏ dạng này à lấy cho mời dùm nàng nhàng mày nhưng mà chỉ vật bỏ cái đàn nó về để lộ rung nơi cho mũi nó có bốn miền bê khá lúc là bồn mèn lộ ọt bàn tôi đạp thì lúc miền cạnh bồn lộ đại lộ là bồn mình ai tới tàn kìa còn tai phía trên thì vật bọn lúc chấm nai phía trong ca bằng ra phía năng tới tam bọn cận bị cào để đa cho ông cuối mình phát bị cái này đàn này ao tập bọn tới nông tin ná cũng bị đàn này đại bị trả hỏi lúc đạp toàn mọn lúc trâu trông tốc ở vẽ chẳng mong mê riêng đại bệnh xam phút xâm đại tới bụng bay mơ bốn bốn thăm mặt khánh đàn non trâu trông tốc bụng bay mơ thăm mặt khánh bốn bốn thăm mặt khánh tiếp đưa chị buồn buồn nhé, đưa cô tham gia cho lắm nữa, cái lỗ chạm cho lắm này, cứ lúc liên sâu đồng bì về bị khẩu phong khnề đại ban tới sập thua mà tới sàn ngày nào lỗ ban tới lúc tới liên to, vòng bay mới buồn buồn tham khan mê liên và tại bị đỏ sập ngày nó cứ nước trong cô của bà bèn nó, ở bên trở lại, nhưng mà trong lại nó giữ sập mới thức đôi chị oa cha về chứ miền chẳng đá nhưng mà bây giờ mình đứng ở trên cái tàu về chứ nhưng mới không mơ nào về nhưng mơ thoải mái ngày vì khổ nơi bờ tây phong bia nẹt chạm vào tay bị đỏ bên vậy nhá mày on nơi tao sập ngày sập mai lớn lắm lụng nơi luôn bờ tay bị đỏ chạm được không mình thầm ở đây nhưng nhung sập hơi mà các bạn nhưng ai chạm mạng à là xua nhung sập hơi mà các bạn nhưng từ nay bên tên mà tên ai đồng quan cho thầy chẳng có thì ai mà liên la tên mà các bà và nhưng mà rồi chúng qua nhưng từ nay bên mà sao lại chưa ăn tên mà rồi sẽ lập hai trăm ba đấy ở thế nữa rồi còn lại cái đội chơi rằng nó là chạm mấy mình thôi mà đá sao mày lâu phòng gần sao mày còn lo mà vì quan làm chiến phong thì mà tập hiệp bọn mình đó còn đang liên cái đại phò nữa vì tập lại ấy vì quan làm chiến thôi thì cái đó chỉ cái đại hoàn chơi để bộ quân lấy chẳng phong thì đừng ấy lúc mình chạm mấy đó đúng không nè khác thì mình cái đây xong sai tháng và tại bị đọc cho sang cột chúng đấy mình mà ăn thật xe phóng đọc mà bị khẩu dọc mà cho con chẳng kia cho nên lượng tìm mùi nó đời ca chạm bảo lộ không chạm mình cá nhớ mà gặp ngay được một lúc nó sống mây dương ở lấy cái lệ của cha riêng cai của tôi ngôn cô lòng ngôn mà dụ lấy của nơi này ai của nơi này đây mình chỉ riêng chạm ở đây bị đỏ bàn đấy nè cho vì còn nằm cõi vì còn thôi vì còn nằm chưa thôi cõi được ấy từng rúa chia rẽ một cô lòng có may nông này nhôm mà nông miên mặt kia cô chân nè kê riêng thơ mà tê sản á ạc miên ta xe đá kia đưa ta xe sâu tục đi bằng riêng to mọt khá mô bà thạ bất sam put rư sam pikho song sam dai mau pan na ne sap tu yo ban pan de hau teu mien pe kla ba sa ba ta ka kla je ne tro trong patrai bi dot do chat ta pa ne ba sa patrai bi dot ko chi ko ko cham ne ko cham phong yol phong che ai bukol phong ko ho nang na ba sa chmu chat ta pa ne ko chi ba sa ko chi ko ho ti ko mien vay rieng chas la mo da ta na kan ta flat kan ta chat mon quạt chiên na kia bị bục cổ và tại bên đó nó được không chặt bọc quạt bàn tập anh nhận chẳng mình qua đây là nhung trà bởi vì bị khâu nhân cho tất cả miền thằng một thời chốn miền tràng sao ta sạc cái tiền na kia bị đào nơi không nông miền bị đào nón mỗi cứ cai thầm nàng lốp gì nữa tao trông rừng nè hiệp hiệp bảo hộ sâu đó lốp này dây thái chim mang cô là nhung trà nằm mới ta chim mang cô chẳng mình nhớ mà dân cận đây với ngày mà bà công miền lộ nè dân cận chẳng bà công miền lộ cả ta phụ dương miền mục ấy từ tôi ban mê đến đây sau này nè hai miền mục ấy giờ ta ăn được qua đây uống nó thọ đặc nên nè miền mục ấy từ cam bạc than nè miền mục ấy từ thạc luôn ai qua đi qua nó trận để trận cho bà sa trên cái miền mục ấy mà uống nó thọ nhớ mà bà công miền đó nó ăn miền bể đó thì mà nụ đại tụi tôi vô phải giáo
អំពីពុទ្ធសាសនានឹងរាប់ពាន់រាប់លានអ្នកសัตว์ហ្នឹងក្រោយពីពុទ្ធប្រេតនិព្វានដោយអំណាចណាដោយអំណាចផ្កាយសំណាងគឺព្រះអានន្ទដូច្នេះតើព្រះអានន្ទជាមង្គលជាបុគ្គលនាំមង្គលនេះត្រង់កន្លែងហ្នឹងយើងអាចហៅថាមង្គលបានទេគឺអ្នកនាំនៅភាពសំណាងដល់មហាជនភាពជាមហុកសោតភាពជាមហុកសោតគឺជាផ្កាយសំណាងជាមង្គលសម្រាប់មហាជនខ្ញុំតើជាសំណាងដែរទេយើងគិតថាជាសំណាងដែរទេសំណាងសម្រាប់ពួកយើងទេដែលមានមនុស្សបែបហ្នឹងរសារមេរៀនរបស់ពុទ្ធទុកឲ្យដល់យើងក៏គង់មានលោកក៏ជាប់ត្រឹមហ្នឹងដូច្នេះបានជាលោកសរសើរថាភាពជាពហុសោតពហុសច្ចៈហ្នឹងជាមង្គលព្រោះហេតុអីព្រោះវាជាផលប្រយោជន៍ដល់មនុស្សម្នាបានច្រើនមហាជនទាំងឡាយឧបមាដូចអ្នកស្រីទឹកហើយចំណាយពហុសោតដូចជាស្រះទឹកមួយអញ្ចឹងផ្ទុកទឹកអញ្ចឹងអ្នកណាចង់ផឹកចង់លាងគឺអាស្រ័យស្រះទឹកហ្នឹងផងដូច្នេះបានជាពុទ្ធសាសនាហ្នឹងនិយាយអស់ពីពុទ្ធពងទៅថាមង្គលមិនមែនការចេញពីការបន់ស្រន់សុំឬទៅធ្វើនៅធ្វើនោះទេផ្ទុយមកវិញមង្គលកើតចេញពីភាពចេះដឹងអ្នកមានភាពជាពហុសោតអ្នកត្រង់ត្រង់ទុកនៅវត្ថុសំខាន់គឺជាផ្កាយតំណាងជាផ្កាយនាំសំណាងដល់មហាជនគឺជាមង្គលមួយរឿងពិតជាក់ស្ដែងគឺជាមង្គលមែនអាស្រ័យលើព្រះអរណមរូបសោះពុទ្ធសាសនិកទាំងឡាយលើលោកទទួលបានប្រយោជន៍ពីពុទ្ធសាសនាដោយសារលោកនេះបើយើងមកនិយាយពីកតិសង្គមវិញអ្នកណាដែលមានចំណេះចេះដឹងជ្រៅជ្រះត្រង់ត្រង់ទុកនៅប្របីនៃអសរសាស្ត្រវប្បធម៌ប្រវត្តិសាស្ត្រនយោបាយស្អីដែលជាប្រយោជន៍របស់ខ្មែរអ្នកហ្នឹងគឺជាផ្កាយតំណាងរបស់ខ្មែរអ្នកហ្នឹងគឺជាបុគ្គលនាំមង្គលមែនអ្នកស៊ីស្លាស៊ីមលូពាក្យកម្មហ្នឹងជាបុគ្គលនាំមង្គលអត់ទេណាលោករុងរៃតែអ្នកចឹងចឹងនាំមនុស្សទៅងឹតទៅងល់ទៅរកសម័យយុគៈថ្មរំលេងសម័យបុរេប្រវត្តិនាំមនុស្សទៅរស់នៅបែបលក្ខណៈព្រៃថ្មីសពថ្ងៃក៏អាចមានពាក់គេស្លៀកពាក់គឺថាត្រឹមត្រូវមានស្លៀកនាំពីទៅស៊ីស្លាស៊ីមលូពាក់ស្បែកខ្លាចងសក់កត្រាញ់ដបូងកក់កញ្ចក់ដៃកាត់នោះដូចខ្មោចអ្នកចង់ចង់និយាយទៅទូលវិញថានោះឲ្យនាំមង្គលស្ដោះទឹកមាត់មកថ្មត់ដែរដោះថ្មិញផងត្រាវស្លាត្រាវកាក់ស្លាស៊ីយកធ្លាប់ហូបកាក់ស្លាគេដែរយកមានទេមានណាគេធ្លាប់ទៅយកកាក់ស្លាពីអ៊ីសៃអត់អ្នកចេញពីព្រៃចេញអីហ្នឹងគាត់ដាក់ដោះថ្មិញគាត់ទៅពីឈើស្ទុនជាអីហ្នឹងកាក់ស្លាកាក់អីហ្នឹងស្ដោះមកនោះមានចែកគ្នាស្រុកថៃក៏ស្រុកថៃក៏ឈួតណាស់ដែររឿងចឹងមង្គលក៏គោក្ដីមិនអនុវត្តទេក្នុងមេរៀនព្រះនាំគ្នាទៅរកលោកតាមកអងឲ្យគួយលើផ្ទះខ្លាញ់ជាធ្វើកម្មវិធីមិនដែរឃើញទេអានឹងនិយាយរឿងខាងក្រៅបន្តិចខ្ញុំសាយអារម្មណ៍បន្តិចខ្ញុំដែរឃើញគេធ្វើពិធីស្អីគេឡើងលើផ្ទះខ្លាញ់គេនាំគ្នាអង្គុយព័ទ្ធជុំវិញឲ្យលោកឡើងទៅអង្គុយលើផ្ទះខ្លាញ់ដុតភ្លើងគ្រប់ពីក្រៅហ្នឹងគេរៀបអស់ហើយអានោះវាមិនក្ដៅទេវាក្ដៅតែខាងក្រៅនេះលើវាក្ដៅហើយគេទូនាំគ្នាអូយមួយពាក់នេះមួយពាក់នោះរំផងចេញបាច់គុណផងព័ទ្ធតាហ្នឹងបន្ទាប់ពីលោកតាហ្នឹងសំដាយរត់ហើយអាទឹកហ្នឹងមួយនោមនេះយកទៅលាងលើក្បាលកាត់មង្គលកាត់មង្គលមួយមួយស្រុកយើងក៏មានដែរខ្ញុំមិនអត់ណាមានដែរឬអាត្មាចេះថាតិចដូចខាងចិនយើងខាងណាទេក៏អង្គុយលើផ្ទះខ្លាញ់ដែរនេះអង្គុយអូនណាដៃរត់ដៃអីដែរហើយលោកយាយលោកតាពូមីងដែរគាត់មិនយល់មិនដឹងអីហ្នឹងអាណិតគាត់ដែរនាំគ្នាទៅអើយទៅសុំគេផងអីផងកាន់កដងទឹកមួយទៅយកទឹកគេអង្គុយទៅលើនោះយកទៅងូតយកទៅលាងយកទៅផឹកនេះវាទៅជាចង់ចង់កើតមង្គលវិញញោមយល់មនុស្សយល់ខុសនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងគេនិយាយនិយាយវិញតែអ្នកផ្កាយសំណាងគឺអ្នកនិយាយវិញឃើញទេអូថាបើយើងនិយាយក្នុងកតិស្រុកខ្មែរយើងថាផ្កាយសំណាងដូចប្រសងគ្រាជួនណាគ្រាន់តែលោកកើតមកមួយណាសមត្ថភាពបរលោកជួយរក្សាអសរសាស្ត្រខ្មែរខ្មែរយើងមានពលិក្នុងអសរសាស្ត្រមិនបាត់មិនបងដោយសារគ្រូអេកាយសំណាងគឺក្រមវិខុសងដែលប្រែប្រត្រៃវិដកប្រត្រៃវិដកបើទុកនៅដល់បល័យដល់សពហើយយើងគ្មានបានចូលមកនិយាយទេខ្ញុំពួកដែលត្រាស់ដឹងទាំងឡាយអួតព្រំអួតប្រែតអីនោះគាត់គ្មានទៅរួចទេគ្រូបីដកសពបល័យនេះឯងមានយល់ស្អីនឹងយកស្អីមកនិយាយសពថ្ងៃនោះមានធម៌មានអាយកមកនិយាយអួតគ្នានឹងសិតដល់សពបីដកប្រែតបើបេដកអង្គទងនៅបល័យវិញអើយមកដល់សប្ដាហ៍ហ្នឹងគឺស្អីទេយើងហ្នឹងតែទេប្រាប់គេណានិយាយកើតលោកគុំចេះដែរបល័យសប្ដាហ៍
để sao phụ lộp đó chẳng chẳng chỉ đào thế là nhôm ra thập bộ cô non sầm nang ai bị xong hết hoa mẹ rốt và đã xa nơi phải giáo cho anh hạ chuẩn để cái đàn non đến cô xa ta đặt lưu lúc cứ phân lưu lúc miền lốt lúc chụp cài sầm nang nón nơi thiết rung rướng non mơ vật lưu cứ dẫu mê rên bà đá nó ai chuẩn bàn thân lưu bóng vì bọn chân nam chiến ấy nơi đo lưu thọ là đại xa lúc phép chụp hụ số chi mang cô là chăng lại đôi cho mình vô tham mang cô là mạnh vậy tự nhiên máu này niệm mang cô thì mối à nhưng cô đã xa dân vậy chứ mùi tiết phép chụp hụ số nó mong được mang cô là pro lô chọn vậy tha tham mà đá để chạy đăng thằng lái tay từ tuổi bàn được cần được kê chứ nhớ bác sĩ bị tuần á hai đấy bạn chỉ cần được kê chứ mua nó lâu xa rồi mình cái này được không biết đến bộ phận ong dưới nó đã được tiền chỉ cô đại của ông phát này hai miền bị riêng cho nó để tệ điều đại rì côn làm vì lô của thua tăng lại tham vì chỉ được bỏ bầu của cháu cả một vật thổ chỉ được bỏ nòm tục nòm tục và hai đấy ban chia cho nói là nó từng dây vì cần thể dục kê cho nó cứ chia mạng cô bỏ sạch cứ pro lông dây ông pi than là phía bảo phụ dương gì bị cáp bắt bảo phụ dương bảo phụ dương được nó còn đặt năng tế lô còn gì đặt năng tế bảo phụ dương tôi mua bị nó mà luôn gì xịn việt nhưng ta mê rừng mê rừng qua pha chia thả thì mê rừng mê nhung cận mười cái mà nó luôn nơi tôi mang cái sọc ca trên bị lưỡi bị cạ mày này miền gì miền trái miền lưỡi miền cạ miền mộc miền mua a cắt tay nó có chỉ cái đấy sọc bằng nó đấy đó mày rừng mày ruột lưỡi của mày nhổm thảo thế cả na luôn nơi miền anh vậy chứ anh à, lúc này cái đấy sọc bằng na thế à bởi nhổm còn chẳng làm đang thương bệnh hà nó mua thì nhổm tròn phát lại tại thị trường nó hạ chốn chẳng bệnh ta có thể vô kê chung mua có thể vô kê chung mua hiệp là bay là bài nhưng ta chỉ cái đấy sọc bằng đủ thế vị trí chấm này cái đấy sọc bằng đúng thế cái muốn nó cứ chỉ chấm này cái đấy sọc bằng nó đúng không anh nó có chỉ mua hai này cả ban màu đương nhiên chỉ mua hai nó màu ban được cả rọc an chỉ mua hai nó màu được cả ban trọc đây cái đấy sọc xây xây nữa cả là đó là nó cùng biến tập phục cả trên nhầm tí cái đấy vô cái chỗ bọn này nhưng mà lại miền kê chung cái đấy vô nó thị trí đó luôn đó là thằng cúc thì dương khơi chạy ra đáy bàn cái đấy sọc chừng nhẹ được tẩy bàn cái đấy sọc chừng nhẹ đại ở miền kỳ chủ mẹ nào như dương mưa khơi nhưng vậy chẳng lúc vậy thả thì chỉ bảo hộ số bên nào màu mèn cô đó là đang đầy sải cô nhẹ chạy đằng thằng lái tay từ tuổi bán đấy cái điều kỳ chúng nó cao sản nơi con thằng cốm bên chẳng mẹ khi mà đại lượng mà nuôi lùng gông thế thì chúng cái điều kỳ chúng mình cao đom lùng gông cao đó lại chạy đằng mẹ nào hay là cái tự do kê chứ muốn vị trí chậm này đây sọc bọc nó men bởi nhôm dây vô cua nó tin đó nè nhôm pol phang mà thằng nó áp cho bạn đang phó nó giao dây cam côn này chứ à bởi dây vô cua dây vô pe chẳng tới của chết là thả bàn tại mà hai chôn đôi chén cái tự do kê chứ muốn cứ gì đây sọc bọc quạt cái tự do kê chứ muốn cứ chia prop hộp để nó mau nó đây sọc là thời tiết miền trọp đang từ mẹ từ đông mật kẹt từ mẹ từ đông nhiệt từ mẹ từ đông cá nghi thôi nhé để bên cần thì vô kê chứ múc hiện chứ đó đâu càng nghĩa bàn thù chuyện bởi chơi như đâu trọc cơ đâu bàn trả cơ đâu bàn thù rồi sẵn bảo cả nông sống cùng nâng biên tầm mà rối để bên cần thì vô kê chứ múc nó chỉ là tự tuột bàn không được chụp này nếu mình cần thì vô kê chứ múc tự tuột bàn ở cả nông gì rồi sẵn bảo nông sống cùng nâng biên cần đây sọc miên tìm đồn tất nhẹ để bên cần thì vô kê chứ múc hiện chứ đó tự tuột bàn nhẹ ở bên cần thì vô kê chứ múc thế ở tự tuột bàn chơi chứ có pro tay cái đây sọc bỏ mà nôn bị chọn đây cái đây ok chứ ban gì lâu chừng all tha thiệp chỉ đẹp chạy đắng chỉ hai nó màu nơi mèn cuối cứ cái đây sọc mùi bài nhắn ban chỉ đẹp chạy đắng từng lái tay từ tuổi ban nữ ca group rob an ca lựa đồng can ca châu chất ca châu chất tục đạn là vô gì mũi nông sừng cung thì ai nhớ mà chừng riêng cái hai phần mới mà nó phụ là ca máu nó bà đầu tập bài hộp bàn và dân kịch tới đầm dân kịch thì kịch tam bài biểu thì thua thà mà nô mà đi nó cũng cua tại tên là vô đẹp đó nó họ không nơi tam nó là phụ dân cua tại là vô là vũ quạt vô đẹp xế thì miền bài hổ bài tài năng tạo bài hổ tài trong ăn tài ông trong nạn tôi bật qua hai chốn được mấy hai chốn và kia tôi là vô kia robot chứ robot chứ là kia tôi là vô thì môi nâng mẹ chạy đang nó có nhỉ tiền này lại đang hầu hi ấy đúng không à tao đang dùng vào tuột bán đi dương từng dây tha cho thua mấy hai đấy bạn chỉ mà hai chôn một là vô thì mũi đã cọ sót tôi là vô thì mũi đã là cái miên bàn thôi
rục riêng kia của xa ba chỗ này đăng của miền trọc kia của miền ca nghi của miền là về hiệp chế đăng là bày là bài bỏ kia nó bị ok thôi mà hai chỗ tôi là vô cho môi tiền để nông cả rừng cả anh chỉnh chỗ ngọc nè đất nông nè chui chôm chui chơi còn chăng ấy đây là na để cọ sọt tàu dạ cả tre cả trạ na tha kiếm đã đăng lưng nơi ta trong miền nào vô ta chỉ đưa ai cho để thua đây thế tham mê đấy thoa thằng lại với cả tên bị hại bị chạy vì cả tam hại bị chạy vì ui chỉ thoa mà đá thế phép chỉ đã chạy đăng chạy đá mình sẽ đầu tiên mà nói là vui thì mồi mẹ đấy nhung sau bây giờ nhung luôn ai to lắm về thì nhung từ là vui là ná của mẹ ở hại đấy này nhung từ bồ chia từ là vui từ group từ qua là bài cho mồi là ná nó vô biển bồ thải xong rồi mồi này hỏi nó vui là nó phép chỉ đã chạy đăng này để ai sẽ đầu tiên nhưng mà đại dương chưa đặt là đại dương chọn chữ cha để mùi chọn thôi cả bộ chia nó có biên chậm này tiền trên chọn này tùy với nhận là nơi không phải dương thì tụi bây giờ nó một bạn được phải được rượu đấy việc việc ai có còn không phải dương một cái chị bạn cam bao sản đấy ở bài hôm nữa các bài cái dương chúng ta chưa vẫn khơi gì no dù chỉ là rồi cả lâu từ lâu thì mới đã chạy đăng lên mình để cái miền hỏi đúng không số ta ta dù để thua đấy thì nhớ rõ đi à vậy để tham gia của bộ tình dây dây tê dây mò nó trong dây thà phim chỉ đã chạy đấng phim chỉ phụ số nó vì nó mộng nơi cần được kê số nó mộng nơi cả miền bàn nơi nhiệt nơi thần đệ thần đau nơi cả nó phải cùng nơi trọt nơi cả cái rục lành đối với ban chỉ tục thay vì chim bằng cổ đại phim chỉ đã chạy đấng mình bên bằng cổ dựng đà rấu đấy chứ bằng cổ bên dựng đà rấu rồi mang cô thằng lái bên viên đơn miền sài hay dân đào đâu việc thì nhung chạm mấy bạn rồi mang cô thằng lái lô lô ở bên mang cô lên cả hay sài nơi nọ đừng là bỏ nhé hay sao phải dân đào đâu việc miền này rồi mang cô thằng óc sài cả thì bị cả thôi lý chỉ đường vật lý chỉ cho bạn ở miền mang cô na muốn từ tàu nơi ấy từ tàu ấy muốn mang cô đôi thay chỉ vật thổ chỉ sẽ ai nào muốn tái nơi nó ở dưới nó được ở miền này ở miền mang cô nào muốn cá thì được biết này mang cô được ở sát cá thì bị cá thôi nơi không sao mày phải hay không miền Priem mà này còn chào còn vô tham mang cô bao niên nó bao anh ta bận cái sẽ thấy nó lơ lơ ai mối ấy còn ô ô chỉ vật bà na ta bận cái sẽ thấy còn chỉ là dạng bọc cốt còn chỉ là thoải thiên còn chỉ mà nông chật tật lý còn chỉ là chịu trả cái còn chỉ mà nông thoải thân còn chỉ bột xa thân được miền cài vô đăng còn chỉ thấy thầy nè miên còn miên chất tật liê anh ta bây giờ có thể thấy bây giờ xây lùi bao quán có ăn thì có xong có tiết thì nhung ôi dây lên và dần bờ nó sọc mái miên nào buộc xây lùi họ tiê với những nhóm thức xây ở mẹ xây mang của ba này là tiê ngày nào sau ngày đó à chúng ta lấy tiền chờ chờ bà rồi nhung xây ở đúng mà nhung dây tròn mà bây giờ miên đã xây lùi họ cà bà ấy lấy tiền lại chúng mua đã xây đi ở đâu bàm xóm anh chơi tiền nhưng tôi thấy vậy bữa nào thật mà được dạy thầy được mai mình chơi oh muốn cái sao mà đâu chơi thằng khảo sĩ tiếp mai dữ nổi nhôm thắt chơi với lại nhôm tròn đấy chẳng thấy nhôm trong phong với nhọn bàm cha kim tiền chẳng anh ta bắt được dạy thầy để nhôm atman dây nó bên dây lên này cũng thành dây mua hai để nhôm vô quạt chân lo đó bạn quạt chia sẻ thấy nè đẹp xây trọc đầu xí nè có ở đâu đi sau bây giờ nè miên cái này ba mình ha mọt song quát cứ gọi là tiền dòng tiền ngày nào nó khơi song song ngày nông tới cái lê đó bạn đồng nhưng mà chẳng nói thằng oan thằng thấy đau không thà đại thua ai na tại bây giờ cái xe thấy nó cứ thà pì quạt đá tam phơi mà đo mà nô sau anh rộp ăn quạt nè nè khăn o ai ta na thì bây giờ sẽ thay đa cắt hôm qua đó bắt đầu cái nhôm cho nhôm mày đây nhôm nhôm về nhôm đa cắt hôm cái o ọt bỏ ngoài đào tiếp nhôm trong khơi bộ ấy nhá cái đồ kia cái đấy gọi là đào là rủ là dương mưa mưa sào mưa ấy bật thuyền vào đấy không cái đa cắt một theo từ màu đi mấy cái này nghe được chưa các bé này nhôm anh ta bắt đầu sẽ thay ăn trong về cái o ta gọi đa cắt hôm qua còn tập bàn đa cắt phum ghế chặt tua cho mẹ mẹ cô là ghế đây giờ bị đang tự uột ôi phum nhóm à na tập bàn xây tới nè quạt lọp mà phum nhóm à mình tham đa nè nghe vì xa kha của trong này nhiều pin nè đừng
chặt tục thay một cô nơi mang cô về con pro con sợi cái cá những cái tài chơi những cái xa khá tài này ở tài chỉ mấy bà ở miền tây thơ ấy tài tầng cô ý luôn ôm vò quạt ở tầng quạt bàn tầng cô ý mày thơ gì đo bằng nông nhung nhung luôn ấy nhung mấy đại nhung mình thọ na kinh chơi tới gì cái mục chỉ mọi này đại miền ấy thì kể thôi cái cài thông đồng ấy chẳng bà cà là than bà cà kia bà cà rốt xì cà câu lại kia đây chẳng cái bên chơi nhôm từ cùi chỉ mang cổ lận mình thua bắt đầu đấy xong vô ai từ mày thử ấy rồi làm cái mình vô từ tận cuối á thì phải bài phải tập trung lùi riêng thì phải cùng tiền liền đấy thua bắt đầu đấy nhôm nhục nhục trăm tịch mà chụp tụt tụt đấy nhớ bà quay đây tham gặp buông tàn dây nữa chồng dây thà anh thật mình được xếp thầy ở đây niềm vì xa kha ở đây đại chỉ vượt bậc quạt rung rường rung rồi sọt là tụt bàn đời ca có rụp rọp an lành ao tầm lại đôi ca nông xuân đàn đàn của châu chất vì miền mù hát bảo bia vì ca trên vì ca sang bậc quạt ô tho phim chỉ nhận chất tử lê chăng ạ ao tầm đàn đàn về tình yêu còn chui hao anh không ta đại tụi ban ca thật là như rộp án chịp cài gặp nàng quam hà chôn o tại kê o tại quạt đa cắt phông về vừa thả con pro con xây nà mùi ban ca chẳng á ban chơi như vì xa kha từ châu rố như bị đa như bạp kê hỏi cửa xa nâng tựa ban kê thật là như rộp án đài đòi nạy như vì xa kha nè đó là bây mà nè anh có đặt chôn lên nè còn cùi mà ngay ngay cùi thì cù cả khi nè bây chuộn có thả mẹng cô cả trên bị cài bị rực bị xây được trường dọng ngay đó ngá mơ mê mê khả năng ra đời nó cài đà chứ cạn mang cố là vậy đâu xí để anh mưa tập cài nó đó mà thôi lo nó thành cố đấy cho bây giờ mưa cài rất cài diêm nó thôi nè câu nhóm ca trong khai này rồi cả trong câu nhóm ca trong khai nó cài nó mạch đây miền mang cố đấy rồi nhận tía chia tha nó ơi cài nó lo câu ca khai nó mang cố là à, tụi miền câu không á câu nó đã không lắng thử chào chọn cục mà nó dân chào trong trong bây giờ mình ăn có chào trên đây có đặt phương sẽ ai lo thì có đặt bên trong này lo đi anh à ta bật sẽ thấy đi còn có trong ban mang cô nói còn chưa cho lòng thằng mang cô bà nào thật được sẽ thấy bên nơi được xây mùi có từng quy cục đi muộn bỏ quát có than mang cô là nào thật được sẽ thấy được chơi trọt tôi luôn chơi trọt ở phần dòng từ mang cô bà nào thật được sẽ thấy được mòn nó lơ mòn còn thể có mình mòn to mùi nó lơ các bạn đây nó dậy dậy chứ đa tiền là tôi được xây thêm cuối tháng mở miệng cô là nào tôi xây thế nào được vào đây rồi được chân cái dạng đấy chân sai chân ấy cái đó liệu các bạn đây tấm mệnh cọc màu tấm mệnh gì tờ cho hoa tử cọc màu bài bục tờ na cả miệng cô cọc tờ na cái đó rồi mình cả miệng cô đây lương chèn kia đôi tờ kia đâu màu nào vậy thì chui dương cả chào nhau mà giờ tao có nhận này tiền thừa hỏi nó điệp bài xây màn cho mà cả mình có thể thiết ấy nó có đau nơi tục và tục đây cho đấy chùa lời kế ban lôi ro khai rồi đã bài xây ấy nó chết ủa về châu lên đồng bạn là cái mình bên cạnh mình cô lô ca thơ trong thế này rất kia chất sẵn đàn à chia say ca là hợp bong hiệp sát xong chuyện đàm hợp bong à thằng ức sẽ thấy đường điên xa khá năng ta lại thôi ao chỉ vật bỏ qua nó cho tôi bàn cà top snow một bên dưới cà thì chết ốp sọc sai chứ vì miền mù hại bảo vệ chẳng để tham gia dây thả mẹng cốt mình mê miền sạch cho đau đâu thì cứ việc cà trên việc hại để dưỡng sạch cúc mẹng cốt quá nhiều mơ phiệt dạ tại nhưng rô nơ dừng cốm ao thì nhôm chả đặc trọng nơi chỉ mùi đánh bài kháng đang tập bị kê đang tập bị banh đang tập bị bệnh đang tập bột nhau đó tầm bên tên mình lược lên để chia sẻ được con mày cái bài khác một chút này chả hết đúng không cái chung con mày đi đại cản bộ tem man đi
nhớ mà trong trong ta từ tua ban đây từ anh từ tua ban tầm nang vì công nhàng mấy bởi vô rồi nói việc cọ đôi bà la rồi nói đôi bà la đôi việc ai bà la bình luôn nhau từ tua ban ca rẻ kẹ ca lương tầm cao vì thành công nhàng mấy bởi cọ cho nó vì tất cả tầm nang thấy biết ở tệ rồi về phía mình nó còn vô cho lắm còn tất đa rồi còn đi môn con đâu thà mang cô bà nào tập được xây thay được lời chơi cho mà đón tham mang cô bà nào là một cái thấy được lương mòn bón than được lần lần đầu của quân lần đầu của quân là bằng sẽ thay mà đón than được lời có đây tất biệt thôi nhau thế con ở đây đang tham mẹ Anna bằng sẽ thấy chỉ mà nó non mang cô đi xa thấy xa một hai bao con to chỉ mà nó chạy tiền đây nhá nhẹ cro nhẹ sọ đến còn chui đâu nếu chỉ riêng đại so bằng chuyện từ lớn từ đây để tham gia thả ngàn cố vì sao đã cao chỉ bị cao sang thì bài nào cả nhộng mũi tiệt hiệp chỉ phục vụ xấu non bao nên ngàn cố bài tiết nó trong hạ hiệp chỉ đại trận đăng cư vì chuối ở dưỡng score thả quay lo về không hiệp chỉ phục vụ xấu cứ chỉ hai lấy ca lẽ của xóa nâng chỉ hai lấy ca cho mà đáng đáng được của rốt cuộc thân ba trăm tài ca score thả vây của so là vây của so mình miên bóng tay chỉ vật dưỡng cho bà đang bị cắt trăm tài ca đang cùng toàn thì bị cắt phơi trăm tài ca thì bay chạy thanh niên để ó này tọt ó này so này máy còn đang còn miên phó ấy tay dưỡng tự ăn được đó mày trăm tài ca đang score thả này ó này cọ miên phó ta từ lẽ của so thì mày từ cho bà đây của so thì mày kinh chẳng rõ ca đại anh chỉ ra đây của sao ban lẽ của sao ban có phải vẽ con thì môi đằng cá đằng cá score chỉ môn bài hay cá đằng cá score nữa ấy đây về chuyện bài lấy và hụt xấu dân ca lên số tư chỉ đừng cần nhôm nhôm ra bàn đấy à chẳng nói tí bấy hiệp hiệp chỉ hụt xấu hiệp chỉ để chạy đất chim mèn cô thầm rạp luôn ấy rú vì chỉ hai đại ca trên chợ của sót hay chỉ hai đại ca sản phẩm của sót mua hai nơi trong tháp sân bao bọc cột trong tài ca sport thả vây lo cọ sọ mai cùng toàn biên phóng ta nên đang tới điểm ra đường lẻ chẳng hạn toàn đấy mà trong tài sport thả vây lo về cọ sport bóng thằng chân ở miền phần lư rừng nào họ ta tự lẻ vía nó điểm ra đường lẻ chẳng hạn na cua lẻ na cua điểm ra áo chặt chay gì vậy chẳng hạn trong ta score là o, còn mình score phóng ta chặt chẽ gì vớt ở cả tập hiện bằng cô là mình từ vừa chẳng mạnh từ ăn ở vật mạnh ở cru xa mình tập hiện bằng cô và vì đã ở đây và bốn đứng từ ta cru xa với nước trong ta là o, còn score không tập na na nom từ đầu chấm ra tập na na nom từ đầu cái mất thằng score không giống biệt vừa riu riu à trẻ riu đó là vừa riu riu thứ đi class thứ đâu class là cả bằng cô cái tờ rồi giống bàn tham hiệp chưa của vụ số vì chỉ mang cố pro vì chỉ hai nó máu được ca lẽ của sót nó nhìn lại còn nó một nó không có đặt snack bằng hai hạt còn chặt nhưng toàn đấy và thiện bọt bò dưỡng nữa thì đại trời bàn tê và đa xua thạc bọt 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 rồi chúng ta nói sạch lô tương lai hôn nơi của bọt của bài ở toàn đăng thả vầy chỉ mang cố là vầy mình chỉ mang cố để sau bọn bọt tiền rạp thả thả sợi tới nó mong được mang cố sợi mà nó mong được mang cố thì nó có sang bọt sáu cao thì mỗi nâng tê bị bọt năng thả mạnh vì hữu sa chánh cho sập bản cho vì này vô cho sự sắc tạo số kia sẽ ta thì gì về cha cho mời chúng tôi to tới dừng dây thả ta thực đây bảy mạch cái gì sập đây nằm bằng cột giờ nó sắc xa nó sống khẳng chỉ là xem nó sống cùng cái mày giờ nó toàn chỉ bảy chạy cho sập đây nằm nằm bằng cột sập đây nằm nằm bằng cột đấy ở ta lôi lôi nằm bằng cột lại này còn đang ngay tiền à lấy và cho tam đang biên ấy tất cả số đấy sau đó bị tỷ nhôm tất cả số lượng con chào là tất cả số bao giờ số mặt can chặt rồi nãy chết sạch mấy xăm chặt rồi tập tua hôm nay chết sạch không nhâm nã xăm ok đầm bay sạc xua nơi xum nổ nhâm nã áp tan nâu trăng chấm nơi cha lần chặt rồi lực lượng mật hà đại oai mật hà bậc quân năng kia cả hồ sốt tìm mối cứ bộ con nắng men ca đặt toàn âm pi đẹp tịch robot prasama samput đang trục mặt ngày tì pí cứ yol đẹp tịch robot prasama samput đang trục mặt ngày tì bấy cứ thọ
sắp mà đoàn hơi cứ tụi bay mình sạch dây mà đoàn ná có tụi bay ta dân tục cho đọc năm cái đó có mình nghe lịch đề năng tỷ bay tên mình đang tham năng miễn cầm màn trùm nói chết em là toàn tỷ bay trong tỷ bay năng tiến chất được nào cũng cần chất được chăm bảo vì cam chia rau mà để cam chia rau mà nam chắc được cái này đấy cái này lọc miền bồn sợ bay bồn để cam chia rau sợ đây đúng chứ này biệt bạch biệt bạch này còn lúc bạn thấy đến vùng bia một bên trên chọc thế thầm chất đó thế nào nào này bọn lúc vì bị ông thì tôi lọc từ sau bên thì chui bên vì chạy tiền cái này dây vì sự mặt tập hiệu bọc đèo nón đại là chỉ hai thôi ở kỳ hai lộ hai chỉ phục sâu lộ đèo nón chỉ một đôi đây mình sẽ tệ mòn đó rồi là vậy đại bà sản phụ sống tay nên lúc mình đụng đầu nghe ở những cái hai phần mới cho bà sản bảo lộ đụng lâu biến đại thành lộ trơ trông mình cả bộ phật bát đấy à sẽ đi kê giấy lâu thì chỉ bát đấy các thứ trâu trông dậy bầm lâu bát đấy lộ toàn là ắt phong bằng và cái này thì chỉ mặt thêm môi đại mình chạy cả cảm biến và bây giờ nói tìm bí cứ tha lục chul cái hai thằng chul nữ ắt hạ nâng chân chân đẹp khlâm xa để biến mình bên sắp bây sắp bớt đôi dương mình chul bị chẳng thế mình chul bị mình chul bị chô mình sắp bọt đau mình sắp bọt chồng cái đó nó ăn chồng lục chí liên nó ắt nâng chân chân đẹp là bê tí bây cả trăm bọn lô mình bên mập hèng đôi dương sẽ ảnh lãng lệch quá chẳng tụi bây thân lục mình phát chì đọc chân nam gọt lệch này cả thân đã miền sở tệ cả nhà khu mò bài nâng tự xòm của hai tháng kẻ hữu sổ dương sắp ngay tại miền lạc khăn bênh lên trong vườn mặt cà tê lầm bò ngô ác xa nằm mò tức lửa đồng cá ngay thả phục sâu lúc tờ đâu là nà còn bao nhiêu ngọt bài ao tận lộ miền nông lo đại thoa bây giờ bộ rót bộ tơ xa tận đây ở trời tận năng cầu ok hay chặt tổ ta chỉ bộ hụt sâu tập đập rock mai ở miền ấy xưa tết đấy nhóm miền đấy chậm lại đi mình chia ra được má này cái luôn cho mình chuột hai phao hai đấy bán thác kia chỉ bộ hụt sâu bị chìm bằng cốt để muối cứ chuyển đẹp đèn nòm màu nơi bờ trời đom hà chun khơi than trong men và công tận miền phụ luôn đã trâu trung ao dưỡng dương mình ở miền mê đến bè thì dương sạp sâu hoài mới dùng mưa đêm dối cho mưa thật không ai dừng cho tiện đoàn phía xa chứ mà công thầm biên thì khẩu không ai để miền thật mặt kiếm lọ đội là chỗ nào chỉ đám dưỡng sọc sông lại đằng như nào như đây đi và tại vì đó có chẳng này một công miền phụ lộn của bà cả đấy mà đó biết là bà cả đi miền nào tôi có trái thì hơi có bà cả đấy là bê tì phí phép chỉ đã chạy đăng lần hai vì nó mẫu nó cần dùng kê chú nó có đầy sọc xây xây đó là nâng ớt thay chim đang cố đại phép chạy đồng nhưng mà chỉ đã chạy đăng từng lái tay rút rùa là chẳng chẳng mình tặng quá hay bàn tay trong dây thả chỉ bớt ra tập lự chiêng và xa chiêng nẹ lần gần đồng cùng chứ thò mà đá cử chẳng từ tùa bàn ca xoa cùng ca xa lai nhọc an ca lực mực ngọt thì chẳng chạy đạp thầy thế nhé vì miền bù lại bảo vệ chẳng là bê tì bấy vì chia mù vì chia hai đợt đom ao dưới nước ai ta lẽ chào được xây đầy một cú mà tiền xây đầy một cú của bậc ca thì bị ca chạy đầm này nhưng bạn thì hiệp chưa có hụt sâu nước vì chia mạng cột giải lô như mình vô đó không có được nàn dây đấy dùng vô bàn thoại vô là hẹn thoại này hay là cô lần lái thì tất cả trên bị khá sang cái ở miền mẹ cô lên nát đây chăm dương từ châu đi mẹ cô lọt miền miền sài hơi dương từ châu dương to su từ rút từ chỉ là từ đầu về rồi thưa xây đầm bay viện như này cứ bị ca thì bị ca sang thằng ông mang cô lấy cái đấy và đang ta cho bà mình biết ai số thế thì dừng cô phải chọn cái nhóm thực hiện bọn anh lấy em là sao mà can tịch ban chắc rồi ban chắc rồi em là trong số thà hiệp giờ hồ số ai chờ nam học mang cô chẳng nó trăng cái này đại nam học mang cô nắng cứ sầm rạp luôn anh cứ mui sầm rạp nè cái tay của lưu sơn chắc rồi bọc ra mà thà cái anh nón cứ chụp cái sầm nang nằm mọc nơi sầm nang đó phải chia chọn mà hà chọn ai chia đám tới nằm nơi mang cô ấy đó cái anh nón đấy chắc rồi nè mang cô ở đây là chúng ta anh giấy cứ chúng ta anh giấy tập đi phải ở đó dừng một lần bờ tao ấy tới để chia mang cô sầm đạp lộ cụ thể họ đội cần để chụp cái chụp ca cái rụng rộp an ca bộ chia
tôi bày thập đoàn mình chọn đại liên sắc ca mình chọn đại ca thoại anh cung đấy chỉ đám lục chỉ bộc lộ đoạn bá tại tha thoa tổng nó mình đã gọi thì bởi dân dây nó có thể thành cung để chạy đăng thằng lái chỉ vượt bộ kế tại cái đoạn bá à nó có chim đang cô đoạn này chạy đăng chỉ an thì sọ ta cho đợt bên môi chết cứ ca lên nó ảo của sọ ca đăng thả sẽ ấy vì mình trở lại luôn trở cực chánh hay sẽ ấy để vượt trở luôn trở an được bọn ở trong bá nó có cái gì bị ca chạy đăng được chứ đấy nông hai chỉ mang cô làm rạp kia kia bộ sầu toàn này à lâu bên đang thấy cho nhau dừng và chọn đang đang ở đây về mình viên ấy trời dậy trái đi thằng không thành nhiều bài nhiều bản đó nè màu cỏ đặc sản mày vậy cũng cũng liền cho đang có liền những